Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патӑрьел районӗнче ҫил-тӑвӑл алхаснӑ Тутар Сӑкӑтӗнчи шкул тӑррине илсе кайнӑ. Сакӑр ҫулти Евгения Михайлова ҫӗршыври чи нумай вулакан шкул ачисен йышне лекнӗ. Канаш хулинче ҫулсем юсаҫҫӗ, хӗл лариччен ӗҫ чылай-ха. Ӗнер Чӑваш Енри тата кӳршӗ регионсенчи хӑш-пӗр районта ҫил-тӑвӑл алхаснӑ. Чылай ҫӗрте йывӑҫсем йӑваннӑ, электропралуксем татӑлнӑ. Паян Патӑрьел районӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлерӗ. Урамри сывлӑш температури 31 градуса ҫитнӗччӗ, ӑшӑччӗ, майкӑпа та ҫӳреме пулатчӗ. Ну, анчах та кӑнтӑрла иртсен, ҫав пӗр сехетсенче хыҫҫӑн мӗн енчен Алатырь енчи вӑрман еннелле пӑхсан кӑвак енчен пӗлӗтсем туха пуҫларӗҫ. Ҫав пӗлӗтсем вӗсем хӑвӑрт-хӑвӑрт шуса килнипе ҫав иккӗсем сехетре Патӑрьел район территорийӗнче ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк районӗсенче ҫил-тӑвӑллӑ ҫумӑр никама та хӗрхенмен. Телее, ҫынсем аманман. Тутар Сӑкӑтӗнчи шкулта инкек вӑхӑтӗнче ачасен уроксем вӗҫленнӗ. Кунта вырнаҫнӑ ача садӗнче ҫеҫ ҫирӗме яхӑн ҫын пулнӑ. Вӑл шутра ачасем те. Кӗске вӑхӑтра шкул тӑррине илсе кайнӑ. Халӗ ачасем вӑхӑтлӑха шкула ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫурта юсама сахалтан та виҫӗ эрне кирлӗ пулать. Вӑтам тата аслӑ класра вӗренекенсем вӑхӑтлӑха ултӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Сӑкӑт шкулне ҫӳрӗҫ. Вӑл 200 ачана йышӑнма пултарать. Кӗҫӗн классене вара Алманчӑри шкула турттарӗҫ. Паянхи куна шкул ачисем, аслӑ класра вӗренекенсем, ҫавӑн пекех учительсем, унсӑр пуҫҫӑр кунти районти строительсем икӗ бригадӑпа ҫак авариллӗ ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. Хӑйсен вӗсем каланӑ, строительсем каланӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене вӗсем виҫӗ эрнере туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тутар Сӑкӑт ялӗнче 30 ҫурт шар курнӑ. Вӗсенчен 70 процентне хуҫисем страхланӑ. Паян иртенпех страхлакан компани ӗҫченӗсем килсерен ҫӳресе ҫут ҫанталӑк сиен кӳнине хак параҫҫӗ. Пирӗн патӑрта страхланисене акт ҫырса килтӗмӗр эпир уже паян, фотографировать туса килтӗмӗр. Ырана уже пирӗн расчет готовы пулать. Виҫӗ кун хушшинче тӳлесе паратпӑр терӗмӗр ӗнтӗ. Валиевсен килӗнче ҫил-тӑвӑл тивмен вырӑн юлман. Ҫуртран пуҫласа вите-мунча таранах шар курнӑ. Ҫурта страхламан пулнӑ, халӗ кӳршӗсемпе пӗтӗм ял ҫыннисен пулӑшнипе ӗҫсен ҫуррине вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ятарлӑ ларура Михаил Игнатьев ытти социаллӑ объектсене те тимлӗ тӗрӗслеме хушрӗ. Строительство министерствин кӗске вӑхӑтра арканнӑ учрежденисене тишкермелле. Подрядчик вӗсене йӗркене пӑхӑнса тунине тӗрӗслемелле. Йывӑрлӑхра никама та пӑрахмастпӑр, пурне те пулӑшатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Игорь Зверев. Шкулсенче хӑрушлӑх ҫинчен хыпарлакан шӑнкӑравсем илтӗнме пуҫларӗҫ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ тӗрӗслев ирттернипе ҫыхӑннӑ ку. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсен урокӗсем пушар тухни ҫинчен пӗлтерекен сасӑран пуҫланчӗҫ. Кунта ӑс пухакансем те, вӗрентекенсем те пилӗк минутра шкултан васкавлӑн тухрӗҫ. 500 ытла ҫын ретӗн-ретӗн тӑрса урамалла васкарӗҫ. МЧС ӗҫченӗсем вӗсене пушар вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытмалли ҫинчен тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан пысӑк инкек тухма пултарать. Калӑпӑр, вунӑ минутран пушара сӳнтерме ҫав тери йывӑр. Ун пек чухне документсене, тумтире тата ытти кирлӗ япаласене илмелле те хӑвӑртрах уҫӑ сывлӑша тухмалла. Вутпа тӗрӗс кӗрешме вӗрентекен уроксем авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен иртеҫҫӗ. Республикӑра ҫак кунсенче ҫӗрмӗш ФАП ӗҫлесе кайрӗ. Хула тата район больницисем те ҫӗнелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча поликлиники Винокуров урамӗпе 68-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Тӑватӑ хутлӑ кирпӗч ҫурта 29 ҫул каялла хӑпартнӑ. Шур халатлисем 28 пин ачан сывлӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Халӗ кунта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, стенасене тирпейлеҫҫӗ, пралуксене улӑштараҫҫӗ, ҫӗнӗ чӳречесем лартаҫҫӗ. Поликлиникӑн пӗрремӗш хутне тӗпрен юсама 8 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сусӑрсем ҫинчен те ванман. Урапа кӗме пандус та пулӗ кунта. Регистратурӑна та пациентсен кӑмӑлне шута илсе йӗркеленӗ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Пӗтӗмпех пӗчӗк пациентсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑтлӑ тата ҫӗнӗ йышши ача-пӑча поликлиники юпа уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Тӗп хулари кӑнтӑр микрорайонӗ аталанса пынӑ май халӑх шучӗ те ӳссе пырать. 11 000 ытла ҫынна халиччен 7-мӗш хула больници йышӑннӑ. Сиплев учрежденийӗ вара, паллах, пурне те вӑхӑтра йышӑнса пӗтереймест. Ҫавна май хушма медицина корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Болгарстрой урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра стоматологи, терапи тата педиатри уйрӑмӗ пулӗ. Юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен ачасем те, аслисем те кунта сывлӑхне ҫирӗплетме ҫӳреме пултарӗҫ. Алькешра пурӑнакансем пирӗн Алькеш поселокӗнче ҫакӑн пек стоматологи поликлиники уҫӑлнишӗн питӗ хавас, питӗ мухтанатпӑр та, потому что тав сӑмахӗ те каласшӑн эпир. Кузовскойне стоматологине кайса ҫӳресе ачасемпе детский стоматологине ҫӳресе питӗ инҫе вӗт-ха Алькешпа северо-западныйне ҫӳреме. Пирӗн ӗмӗтсене курӑнса, пирӗн нушасене илтсе ҫакӑн пек пысӑк поликлиника тӑвас тесе хӑтлӑ ҫуртра вырӑн тупса панӑшӑн поселокри халӑхсенчен сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ача-пӑча поликлиники хута кайӗ. Аслисен уйрӑмӗ 2016 ҫулхи пӗрремӗш кварталта хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Тепӗр уйӑхран Алькешево поселокӗнче городской стоматологи поликлиникин филиалӗ уҫӑлать. Кунта пурӗ 20 тухтӑр ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ сменӑпа вӑнӑ стоматустановка, вӑнӑ ӗҫ вырӑнӗ. Ачасен тухтӑрӗ, шӑл кукӑр шӑлсе сиплекен тухтӑр, терапия направленипе ӗҫлекенни, хирурги шӑлсем кӑлараканни. Ну и, конечно, кунта пирӗн пулать шӑл лартакан тухтӑрсем и кунта питӗ лайӑх диагностика. Магницкий урамӗпе хӗрарӑмсен консультацийӗ ҫӗнӗ корпусӗ уҫӑлчӗ. Малтанах вӑл Бичурин урамӗпе вырнаҫнӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра урамра хӗрарӑмсем чылайӑн килме тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ ҫуралнӑ ачасен шучӗ ӳснине ҫирӗплетет. 2013 ҫулта пирӗн 505 пулнӑ ача ҫуратакансен хӗрарӑмсен шучӗ. Иртнӗ ҫулхине пирӗн 521 пулчӗ. Кӑҫал тата нумайрах пулать. Ҫӗнӗ корпусра тин ҫуралнӑ ачасене хӑтлӑ пултӑр тесе мӗнпур майсем туса панӑ. Унчченхи консультаци пирӗн питӗ пӗчӗкчӗ. Вӑл больницӑра вырнаҫнӑччӗ. Кунта вара халь ҫӗнӗ здани, кунти зданине куҫнӑ вӗсем. Кунта питӗ кӑмӑллӑ. Кунта пӳлӗмӗсем питӗ пысӑк, ҫӗнӗ, таса, ҫӗнӗ оборудованипе. Врачӗсем питӗ лайӑх, ырӑ кӑмӑллӑ. Мана кунта ҫӳреме питӗ килӗшет. Эпӗ икӗ ача амӑшӗ, халӗ виҫҫӗмӗшне кӗтетӗп. Ҫакӑн пек хӑтлӑ тата хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен медицина учрежденийӗ уҫӑлнӑшӑн Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем пурте савӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Республикӑри электротехникӑпа энергетика хатӗрсене кӑларакан предприятисем республика, ҫӗршыв экономикин анлӑшӗнче ҫирӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе республикӑри заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, вӗсен ӳсӗмӗсемпе паллашрӗ. Шупашкарти электромеханика завочӗ Чӑваш Республикин хӑватлӑ аталанакан предприятийӗсенчен пӗри. Унӑн продукцийӗпе Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Предприяти 19 ҫул ӗнтӗ релепе автоматика хӳтӗлекен хатӗрсене, трансформатор подстанцийӗсен комплектне, блок-контейнерсене, куҫса ҫӳрекен электротехника лабораторийӗсене, электроэнергие тӗрӗслекен тата шута илекен автомат тытӑмне туса кӑларать. Унсӑр пуҫне предприяти промышленноҫ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх валли электротехника таварне те калӑплать. Завод электротехника продукцийӗпе усӑ куракан нефтьпе газ отраслӗнчи пысӑк компанисемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртса хӑвармалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче пурӑнакансене ача сачӗ, асфальт ҫул ҫукки, стадион строительстви вӑраха тӑсӑлни кулянтарать. Малалла ӗҫлӗ делегаци Ишлейри пысӑк вольтлӑ хатӗрсем кӑларакан завода ҫул тытрӗ. Вӑл Раҫҫейри ертсе пыракан предприятисенчен пӗри шутланать. Продукципе электричество сечӗсем, тимӗр-тӑмӑр тата хими комбиначӗсем, нефтьпе газ уҫлакан тата тирпейлекен компанисем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Заводра 373 ҫын тӑрӑшать. Кӑрлач ҫӗртме уйӑхӗсенчи кӑтартусем тӑрӑх предприяти тавар сутса 13 миллион тенкӗлӗх тупӑш тунӑ. Михаил Игнатьев предприятисем кризис вӑхӑтӗнче лайӑх кӑтартусемпе ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫлеме пулатчӗ пуль лайӑхрах та, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр предприятисенче, хӑш-пӗр производствӑсенче пин тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ. Кредитсем илнӗ, кредитсене вӑйлӑ каялла тавӑрса пама, тавӑрса паман банксем счетсене арестовать тӑваҫҫӗ. Ҫавна май ку икӗ предприятине илес пулсассӑн, вот Ишлей пысӑк вольтлӑ аппаратура завочӗ тетпӗр, электромеханика завочӗ тетпӗр, вӗсем пурте Шупашкар районӗнче. Ертӳҫисем питӗ ӑслӑ. Вӗсем малтанах ҫулталӑк каялла, ик ҫул, виҫ ҫул каяллах шухӑшланӑ. Паянхи ҫакӑн пек вӑхӑт ҫитессе и ҫав вӑхӑта хатӗрленсе ҫитсе хӑйсен командипе, хӑйсен тавра курӑмлӑхӗпе эпир куратпӑр, вӗсен кӑтартӑвӗсем пӗчӗкленсе пымаҫҫӗ, вӗсен кӑтартӑвӗсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Ишлейре пурӑнакансем Михаил Игнатьева хӑйсене интереслентерекен ыйтусене пачӗҫ. Вӗсене ытларах ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, спорт, транспорт ыйтӑвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Михаил Игнатьев предприятире ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Паян финансистсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 54 банк ӗҫлет. Кредит паракан учрежденисемпе пӗрле вӗсен йышӗ 400 яхӑн. Республикӑри экономика ҫирӗплӗхӗ, бизнес аталанӑвӗ банк тытӑмӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсен тухӑҫлӑ ӗҫ-хӗлӗнчен патшалӑх ҫемье тӑнӑҫлӑхӗ килет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев финанс тытӑмӗнче вӑй хуракансем тӗрӗс прогноз туни питӗ пӗлтерӗшлӗ те кирлӗ ӗҫ терӗ. Ҫӗршыври экономика кризисне пӑхмасӑр Чӑваш Енри вӑтам тата пӗчӗк предприятисем аталанаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем 31 миллиард тенкӗ кредит илнӗ. Пӗчӗк бизнес аталантаракансем уйрӑмах банксен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 11% ытларах банк тытӑмӗпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра банк пулӑшӑвӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 150 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Автомобильсем нумайланнӑ май ҫулсем чылай йывӑрлӑх тӳсеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене час-часах юсама тивет. Канаш хулинче тӳрех темиҫе лаптӑкра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫул шӑтӑк-путӑклӑ пулни нумайӑшне чылай чӑрмав кӳрет. Чукун ҫул урамӗнчи лару-тӑру кунта пурӑнакансене чылай тарӑхтарнӑ. Ҫавна май вӗсем хула прокуратурине ҫитсе ҫӑхавсем те ҫырнӑ. Халӗ ку ыйтусем кайра темелле. Чӳк уйӑхӗнче 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан ҫӗнӗ ҫула хута ярӗҫ. Сылтӑм енӗпе эпир халь регенераци туса аялти слойне асфальт хутӑмӑр. Халь эпир ҫилти слой юлать пирӗн халь ҫӑма 15 хурас пулать пирӗн халь. Пока халь ҫула уҫрӑмӑр сылтӑм енӗпе. Сулахай енне халь эпир малашлӑхе пирӗн малта ӗҫсем пыраҫҫӗ, регенераци пуҫланас пулать. Щебень хушса, тепӗр хут битумпа пӑтраштарса пирӗн малалла ӗҫлесе хурас пулать. И юнашарах пирӗн халӗ пӗр сылтӑм енӗпе тротуар туса пыратпӑр. Материалсем пур, техники ҫитет темелле, веҫех йӗркеллех кунта пирӗн. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек юсамалли ҫулсем Канашра татах пур. Юсав ӗҫӗсем Ильич урамӗнче те пыраҫҫӗ. Унта 1200 метр ҫула юсамалла. Чӑваш Ене 30 ҫул, Некрасов, Ӗҫ урамӗсене ҫӗнетнӗ ӗнтӗ. Халӗ тата Шупашкар, Филатов тата Шӑхран урамӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртсе пыраҫҫӗ. Хӗл лариччен Канашра ҫавӑн пекех нумай хутлӑ ҫуртсен 10 картишне хӑтлӑх кӗртӗҫ. Подрядчиксем ӗҫ пахалӑхӗ лайӑх тесе ӗнентереҫҫӗ пулин те ҫул-йӗр тӑватӑ ҫулхи гарантие чӑтаймасан вӗсен юсав ӗҫӗсене хӑйсен укҫипе пурнӑҫлама тивет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Раҫҫейре чи нумай вулакан шкул ачи конкурса пӗтӗмлетнӗ. Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнче пурӑнакан сакӑр ҫулти Евгения Михайлова пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Конкурса ҫӗршыври кашни ача-пӑча библиотеки хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна литература ҫулталӑкне халалланӑ. Евгения Михайлова Канаш хулинчи тӑххӑрмӗш шкулта вӗренет. Иккӗмӗш класа ҫеҫ куҫнӑ пулин те вулама питӗ ӑста вӑл. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӑл 472 кӗнеке вуласа тухма пултарнӑ. Венера Говорохина класс ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, Женя хӑй вуланисӗр пуҫне тантӑшӗсене те ку енӗпе хавхалантарса хӑй хыҫҫӑн ертсе пырать. Ҫавна май ыттисем те унран юласшӑн мар. Женя Михайлова вӑл шкула киличченех кӗнеке вулама пуҫланӑ паллах. Килте ашшӗ-амӑшӗсем кӗнеке вулама вӗрентнӗ ӗнтӗ ӑна, вӗсем интереслентерсе янӑ. Шкулти библиотекӑна та питӗ час-часах ҫӳрет вӑл, вырӑсла та вулать, чӑвашла та вулакан хӗрача вӑл. Уроксенче те питӗ чи чаплӑ вулакан хӗрача вӑл пирӗн шкулта. Людмила Ивановна каланӑ тӑрӑх, ача кӗнеке вуласси нумай чухне ашшӗ-амӑшӗнчен, ҫемьерен килет. Пӗчӗккисем чи малтанах вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ-ҫке. Ҫапах ку шкулта ачасене вулама вӗрентессишӗн нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Урокра та эпир кӗнекесем чылай вулатпӑр. Программа ыйтакан кӗнекесем кӑна мар. Библиотекӑра унта кӗнекесем питӗ нумай. Тӗрлӗ кӗнекесем вулатпӑр. Юмахсем, чи пӗчӗккисемпе, паллах, юмахсенчен пуҫлатпӑр ӗнтӗ вулама. Юмахӗсем илемлӗ вуласа парсан, юмахӗсене сӑна сасса ылмаштарса, выляса вуласа парсан ачасем вӗсем ҫӑвар карсах итлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек вуласа пама тӑрӑшатпӑр ачасене, вӗсем хӑйсем те кайса вуласшӑн. Женя уроксем вӗҫленсен киле кайма васкамасть. Вӑхӑт пуррипе усӑ курса тӳрех хулари ача-пӑча библиотекине ҫул хывать. Библиотекарьсем ӑна палласа ҫитнӗ ӗнтӗ, вулав билетне тӳрех шыраса тупаҫҫӗ. Женя халӗ хулӑн кӗнекесене суйлама тытӑннӑ ӗнтӗ. Чи юратнисем уншӑн – юмахсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Шупашкар хурчкисем баскетбол команди ҫӗнӗ сезона хатӗр. Спортсменсем Хусанта иртекен ӑмӑртура хӑйсене пур енлӗн кӑтартасшӑн. Унта вӗсем Богачев кубокӗшӗн тупӑшӗҫ. Шупашкар хурчӑккисем ушкӑн ҫулталӑк каялла йӗркеленӗ пулин те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Аслӑ лигӑри чи вӑйлӑ вунӑ команда йышне кӗме пултарнӑ. Республикӑра ун пек шайри команда урӑх ҫук. Ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнӑ ушкӑнра 15 пултаруллӑ та хастар спортсмен. Вӗсенчен чылайӑшӗ спорт мастерӗ. Суперлига Б Раҫҫей чемпионатне лекме пултарнӑ. Хусанта эпир, конечно, ҫӗнтересшӗн. Пӗрремӗш место кирлӗ Шупашкара, пире, пурне те. Богачев кубокӗшӗн иртекен турнир паянтан пуҫласа авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен тӑсӑлӗ. Ҫак тапхӑрта Шупашкар хурчкисем Киров, Самар тата Хусан хулинчи чи вӑйлӑ командӑсемпе вӑй виҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.